Belə rojək qısar ad həcərə çu əmli pazar cığına Həvə vahiddu mənişəni və da bu Yoxsul apartman Cərdə bəcəm Hət qotun qüb pəncə zarok Yazda kəzdibini və yavah yedənə U iro Xabat dəst pəkirin Do evar ki U dərəngiya evarı gələk Yəkinə hatın van yəkinəyən Ləhin Avahiyyən gu hülvəşiyyən Hülvəşiyyənə dəst bəxabat akirin Nihal virji Xabat Qardağın ki əvə avahiyyə qədo mən nişani və dəbu Apartmana yoxsul Məli dəli edi Makinəyən qar Əvə qolun elmazın dişkinin o parça elmazın radikin Daku Qaribin Ən bir bə avahiyyə kədim və dəçin virji Yəkinə rızqar kərinə, dəst xəbatə kərinə Jvir uber jortır Gələk avahiyyə hirvəş yana Yəni Tağa Fatih dəbəjin jə jortır Əm sərəsi bə Bər yaroj dərkəvə hənəki qarıyan Gələk o avahi hülvəşiyana Əvzini ha avahiyyə qəjvan avahiyyə qəjvan hülvəşiyaya Uli xəbat qərdəvam Tamam Məhşiyardı qəjvan dərbasibsə yəli nəbin Hələ ləjori vəki künəki vədikin Uduvə künədəvə Dəyənə xobidinə qəbi Kəs həyən künəyə Bəli, dvə avahiyyədə te qotun ki, se kəs dibini və enkaz edə həyə Bu sa agahi xatiyə u lisər və agahiyyə Lvərş dəst xəbat ekirinə Hiltik dəstəvan nəhənə və kund vinin ləjor U bu qovəyən jə Və toz u quma qədər kətiyə davəjin Və künək evəkin ihtimal əkmazın U duyə künədə bədi hədi xoberdin bər bjər və jibunak u Qobu gəjinə vəlatiyə Sıra hundi binin ev avahi mirov dibeqi Tani Avaki hilvashiyaya Yani piyaya li Dama gu Antena qatı jere Nen gu qata bini tuna Qata bini Hilvashiyaya Bu ev qata ev avahiyya 5 qat Zaketiye 4 qata Evdir Nerçe pazarcıqa Amereşi و جدو و ولاتی تف لدر و نه عرصه که والا لکر دیتنا به نایلونان به چادران شخورا کنا با کرنا و سایتی خو کرنا سپارتک و به وی آوائی شبا خود درباس کرن خزر جخیا Binin Yani Dici ki usada mirov çıxa Kare xo Jibaran u sarma u berfi bi pareze Haya seri sveji Berf dibariya U Vivi avay Velati Re re Merhaba geçmiş olsun Hoş bulduk, sağ olun. Geceyi burada geçirdiniz herhalde. Nasıl sabaha kadar hem yağmur vardı hem kar vardı. Biz de buradaydık. Evet, evet, öyleydi. Çocuklar zorlandı mı? Biraz zorlandık, yapacak bir şey yok.
Kaç aile burada kaldı? Sadece. Bir, iki aile orada var. Üç aile burada var. Üç, dört aile burada var abi. Çok geçmiş olsun inşallah. Herhangi bir çadır falan geldi mi size yoksa? Herhangi bir çadır falan geldi mi? Geliyorlar abi buraya. Buraya çadır Belli onun dibinin yani liver roş bir avayı kon tikesine de yani tuali karijini hatiye ve lati dibajın ku evzarok haya seriyası ve tsuru sakamede ve çava idare bükü ucberveye kejit huazın demek veri demek kon çadır juara ben jubuna ku dibine de hobistirin çitek ne beji en azından dibine ve çadırı da hobistirin ve başta darbasi ve geçmiş olsun. Per el verji evvelati dest pe kriya sonra mis parte geçecek ha. Kavet bej var. Kolay gelsin. Verji disa malba tek dibine naylonda. Kürt türesi burası. Hepsi Kürt burada. İnsan bilemiyor. Ne kadar Melat Farid, bak CHP, bak ülkücü ocakları. 6. cadde. Delivir kolye ke kızla hele kamların kontek ena jinaylon wala tiya şora sparta et çekirne u dine ve deji sobe da da ne u bir yavay haya seriyası be dibini ber fubaran ede şeva kudar baskirin hün jine çari mecbur diçin kevne malin xoj malin xoj eşya ender dikim tin zider ko çitek tüne ya kopi distrini gelek risk kadi kez dine ber çavut kevne avahi oxa batani ender dikim yan kincan ender dikim vedgarın ego avahi evan hülne veşyani he ne bir cundi binin avahi ek قطبني الوشيا يا كولونيا متف شكيانا وآواهي بذي آواي رازاي يعني تشتكي سوسرت ديارة جفر كتيا يعني لبري وصا تيك بويا و بكيلا كيفا رازاي قطبني تواهي روخيانا لجور sağlanmaya. Aniye yakatici. Kevriye o gelek zarar dediye le dayvana ve safka ve şeva kadar baskırna valatya de verji disa dayı ku genco dedi avay gelek avahi gelesiyene
Vahiye go şipya manajı. Hundi binin. Bir dışarı o şeyden. Eva vahiy ne yakata dukat bund binin. Kata köyü dişler ruhyaya hat yakvari. Nedir tağa Fatiha? Hakim Kemal Özsönmez Caddesi. Güvezin ev cadde. Ulserve cadde yüzü gele kava hiyen ku. Ruhuş yana hemen. Do beres ve saat le çaruh ve dakika. Navent ve ke navçaya pazarcık amereşi. Ardhajakke bishit ku 7.7 pile bu pekat bu u da encam ede li gelek bajaran avahi ilveşya bun li navendake gu herize de avahi li ilveşyan navenda ardhajı bu pazarcık bu jido ve emlivirin u internet tine bu telefon tine bu li iro beres vere medit ku هن یکینین دن ین خلاصی رزگاری هاتنه اولور له ناوه یا دست خواته کرنه و هر وها شوه دن تلفون و انترنت جیوه بو دیسا هن یکینین کزلای جی بطانی آنی لولاتیا بلاب کرن حیا سرس به باران دباریا دم برف دباریا سر و سقمک زیده هبو لی ولاتیم پازار جغه شواخوا نچار بون لدر و درباز کرن دبنی نایلون انده یاند عربی انده یاند خاصه این قامیون انده او هیویدارن کو ایرو قنبه چادر بگیجن هواران و او هر و حدیثا خوارن کنج جل چونکی ولاتیم کو اواهیم وار هلوشیانه تنی بجلی سر خواه و خلاص کرنه اجبر وی پیدویا گلک تشتا هیه.